No yuav lab tsheb mas xu tas tas ub, muab tsheb nres tej no. Lauj, lauj, tuaj, kuv tuaj sav no. Kuv tau tsheb tshiab lawm, thauj wb mus nram nroog mus yuav xab lis hnav yog. Xab lis los ntuag tas thiab tiag, mus ces mus. Tib lub xab lis xwb ces caj dej tsis muaj xab lis hloov li thiaj tuaj yaum koj muaj tsheb tshiab thauj. Ntawd, twb tsis tau keej tsheb ne. Maj mam mus, koj tau koj tsis tsav ces tsis keej ho, yim tsav yim keej ho. Pais ntog wb ntog. Hais txhob hais tias ntog. Pais tau cas pais ntag. Pais tau me kuv nqa kab ces tso. Ub, kawg. Mus ib pliag zoj los hoob peb os. Daus laib os. Tsaus ntuj khiab mus saib mas. Ub, cov txog no tseem zis zis ne, tsuj zis zaub. Txoj kev no mas tau phem tas tas. Ub, nws tsis tau mob ne, cas cia tsav tsheb nce pob tsam pem ne. Cov kuv lug txug. Koj tso tsis ntawd le. Tsis tso tsis ntawd mas tsis tso ntawd tso twg na. Tim koj wb thiaj ntog, tub nrog qhov tias tes taw tsis dav dav lav no. Nej tus neeg ko neb pom kuv tso tsis ntawd neb ua tsheb lawm puas yog? Tsis muaj. Neb pom tas as? Pom me me na. Tib lub luaj no. Laib kawg mas. Zaum no tso zis mas yuav tsum tso kom ncaim kev thiab xu kev zog, tsis txhob qawm tiab siab siab. Luag tej caij tsheb taug kev no luag thiaj tsis lem qhov muag, luag thiaj tsis txaij qhov muag tsheb nce rau av. Yog kuv mas. Kuv tias kuv tso qhov nraim tshaj plaws ne, ntug kom neb tsav neb lem los ntsia qhov tsis hais lawm. Twb kev thaum zoo ntsia. Tsav tsheb, tsav tsheb. Kuv tso neb qhov twg los? Tab tom kuv zaub nyuj. Neb pab tsi? Yuav khoom nram tab laj na. Haib sav. Haib os. Ub, koj tsav tsheb tsis keej li, tsis mus, tsav ntsis tsis txog nram tab laj yuav tsis tau ris, yuav tsis tau ris xab li. Li ntawd tau mas, vim rau qhov tias wb nyuam qhuav yog ob tug tsav tsheb tshiab tshiab xwb ces tsam rov qab mus ntxiv thiab. Wb muab tsheb cia, wb nrog nws mus. Neb xyaum txawj txawj mam li tsav mus nram moos mas. Twb txawj txawj ne, tab sis mas tim koj. Tim kuv cas, kuv tso kuv ne. Koj kam, kam mas. Kam los? Neb mus pab kuv hlais thiab ib tug pab kuv ev. Tau kawg. Tsheb ne? Tsheb, tso no peb mam los caij. tsev koj twb tsis pom ncej qab kuv tig ntog. Ua li, tso koj tus tij dej. Nej cov zaub nyuj no zoo kawg yog. Zoo mas, tsuag tsuag na. Cas ho tsis de tej no hlais na? Tej no peb twb muab lawv hlais tag tsis zoo de, tej tom no zoo. Tej puag tom koj los peb na. Hais mas hais ntawd. Tej puag tom no los maj mam. Tej ntshe tom no lwm tswm no. Tsis yog peb tswv tab sis tom koj tsis, cia kom loj loj mas hlais. Tsuag tsuag na. Maj mam. Laj los cav tiag. Hlais qhov no ntag. Hlais kab no. Nej pab kuv hlais hlais sab tod. Kuv los. Koj hlais ib pliag kuv mam li. Ib zaug tus kib no yog. Xav yus chob chob puag twg. Hlais no los. Tuaj nrog nej de zaub nyuj ntshe tag kis ntshe ntuj nag vos los tshav ntuj a. Tshav ntuj xwb no. No mas tuaj nrog koj hlais zaub nyuj mas lom zem kawg yom. Puas yog mas? Kuv xav li lom zem tsis tshaj qhov tag neb lem tsheb os. Ua qhov lom zem ntawd mas lom zem rau wb tsis lom zem rau koj, xav kom tuaj hlais zaub nyuj mas kom lom zem rau koj thiab os. Yog, kuv los zoo hmoov kawg qhov ntsib nej, neb tuaj nrog kuv hlais zaub nyuj thiab lawm. Es neb tuaj mus yuav xab lim hnav no. Yuav ris suab no. Nej tsheb mas haib tshiab yom. Yog haib cas yog twb tsis tau txawj tsav, yog twb nyuam qhuav xyaum tsav, yog thiaj li ua wb lev qaum kev no. Hlais puas tau laib na? Tau, tej zaum txaus, nej tus nyuj noj puas ntau na? Tej zaum txaus mus no, laib kiag. Txaus, ntawd. Puas koj. Tau tiag li os. Tau no. Tsis tas li. Pais pem toj pem ko kuv mam nqa los. Ua cas. Peb chob yom. Tus khib no. Pom kiag pem pem. Cov niag neeg qheb no mas. Peem las tiag li. Thiab pub tag mus tus nkauj thiab. Kho nplua thiab cov no nplua, ua, tshuav tas. Yog mas ntsuab ho, peb tseem yog nyuaj koj na. De zog ntau ntau tiag yom. Haj xav mas neb tuaj nrog kuv de, neb twb ua poob thiaj li tau sai. Peb txheej ntawm. Tau. Tshuav tiag yom. Koj es kuv twb hlais na, kuv twb xav tias coj neb tuaj, neb tuaj hlais tuaj ev ntag los xyov kuv ev thiab cas. Lossis pab koj ev koj tsum tus nkauj lawm. Kav kav tau kawg mas. Ntau tsuag. Ua cas na? Tag tag, dag kuv tias sib sib, koj tsis dag tiag. Tus kuj dag ua. Kuv ev txog no yeej sib sib tiag, ntshe nej muab hlais ntau zog os. Qab peb. Ne ne ne. Sib pab qab na. Pab. Qab leej tog. Muab hlais ntau zog, tau neb nrog toj na. Tuav kuv mam ev na, peb mam mus na. Kho rau. Laib, ntau zog yav tom no na, tau hnyav muab koj do ntas na. Tau. Kuv kho, neb tsum rov qab cia kuv ntog ntxiv kuv tsis ev li na. Tsis nco qab tuag. Tes xav tias koj ev laib no koj tsis khiav. Neb tias sib sib no thiab. Yuav tsum khiav. Neb muaj zog neb hlais ib pliag tau ntau, txhia zaus kuv tuaj hlais hlais txhia zaus kuv ev tsis dov toj ne. Ua zoo na. Ev pab. Nqa liag. Mus ntej. Hnyav tau no. Maj mam ntog tsis tsa. Tsuas yog pes tsawg lub tsheb thiab muab tso dav tsis. Qub no wb caij tsheb tseem mus nram nroog xwb yom. Ua, koj tsis tau pab kuv ev mas. Ua no poj niam ces zoo no tiag. Mas tsis paub tias sib tshaj wb tiag. Lub tsheb ces wb yuav mus caij wb tsheb mus tsev, wb pab koj ev txog no xwb. Es kuv ev mus kom txog nram tsev na, mus caij neb tsheb npaum. Tsaus ntuj, ntawd mas muab tuav kuv ev. Pab txais. Twb xav neb pab kuv ev kom txog nram tsev no. Tsis ev thiaj li, cas koj niam lawv pom lawv xav li cas. Ntawd mas, ces ua tsaug, ua tsaug. Ev mus es thaum twg muaj zoo sij hawm kuv mam rov qab tuaj saib koj. Ces ntawd. Tsis no mus nyuaj, tsis no kom los tshiab tshiab mus qab. Yog kuv lub niag ris qhuam pob ntoo na. Thov txim na. Os, cas koj tsis ua saib, koj tseem tuaj ntog ntawm koj ua rau kuv ceeb tag li na. Tsis thaj tag li. Txhaum ua tsi. Tiag no ib, peb mus de lub nyuj es kuv nyiam nyiam koj. Hnub no kuv thiaj rov qab tuaj ris qhuam pob ntoo. Ces tsis rub kom siab zog. Es lub ris no nphav loj loj lauj. Zov xob xaws cov nphav loj koj thiaj tsis qhuam pob ntoo mog. Nyiam koj. Koj puas nyiam kuv tiag mas? Nyiam mas, tsis nyiam kuv tuaj na. Los, nyiam ces zoo mas. Tsis ua saib ntshe ntog koj sab hauv os. Kam peb mus nej tsev. Pais laib mas. Mus nej tsev. Pais. Tag li os.